Hello guys. Oh, hello Toby. Ini jarak 4 kaki. Lebih dari 1 meter ya. Nah, panjang tangan nih. Kofika CVM VSO 7. Saya pasti mau review sekarang. Ini ataupun ini. Nah, ini 4 kaki. Kalau saya review sendiri, saya ini orang lama. Bukan setakat, orang lama. Lama sudah handsome. Lama sudah handsome. Banyak girlfriend lagi. Kalau saya begini sedikit, Johnny Sin. Kita sempat Johnny Sin ya. Akan review diri sendiri dan juga akan review apa ini ya? Komika Mini Mic. Apa itu? Dek, itu tidak payah review. Saya aja kena review. Saya saksi dulu ah. Dek, codingnya sudah sound ya. Cuman ya. Smart kan? Oke, posati. Ini sound 4 kaki. Nah, ini sound mungkin 1 meter sudah nih. Oke, kita jumpa lagi. Tabe. Right. Kuila brengoi. Bleh.